for our community. The Iu-Mien Association is a nonprofit organization designed to preserve the heritage and tradition of the Iu-Mien community and promote cultural awareness and diversity in Sacramento. And there's a pamphlet, a program. M'dauh naaiv Meix, Meix Sai Li, m'dauh Kaeqv, m'dauh Muangx, Muangx Sai Jaux, m'dauh Cengx Sai Paanh, m'dauh Liuv. Mbuo haih gorngv waac, mbuo gorngv mbuo nyei, mbuo haih gorngv nyei, gorngv mienh waac nyei. Ih hnoi yie naaiv Sacramento, California. Naaiv zoux norm nduov ngaanh naaiv, hnyangx-hnyangx nduov, yie naaiv zoux naaiv duqv biei hnyangx ih hnyangx aqv. Aengx daaih yiem norm hungh hienh naaiv, dingc naaiv zoux. Zoux, mbuo haaix dauh buatc liuz naaiv aengx daaih caux jienv daaih njoih mbuo oc, daaih caux mbuo njaaux oc, daaih mangc daaih mbuo oc. Celebrate our culture, our heritage, and each other. This festival is a beautiful reminder to all of us of who we are, where we came from, and the strength that we carry forward. Mienh ga'naaiv mienh lorh hoc naaiv nzueic gorqv lorqc. Gorngv mbuo yie mbuox, so, gorngv yie mbuo heuc hnyouv, Iu-Mienh mbuox, Iu-Mienh nyei mbuox, Meix Foux, Meix Fioux. Ok, m'dauh sieqv ninh mbuo heuc Meix Fioux nor liuz nor, maiv zuqc gorngv deix gorngv in the future jauv gorngv yie ih zanc yie mbuo gorngv mbuo yietc zungv maah orqc, mbuo yietc zungv biei dauh. Mv deix biei dauh sieqv naaiv ninh mbuo gorngv, ninh mbuo kov benx sieqv dorn yaang hnangv. Aeqv, dieh hnoi ninh mbuo benx domh sieqv lorqc nor, ninh mbuo oix ninh die ninh maa mbuo dorh mingh wuov, dorh mingh wuov saaix sieqv nzueic nyei dorngx, zoux saaix sieqv nzueic. Nduov deix buo dauh biei dauh naaiv ninh mbuo gorngv, yiem อนาคต orqc, gorngv in the future naaic ninh oix wuov, wuov ndaangc mbuo oix ninh die ninh maa, ninh mbuo ih zanc naaiv benx sieqv dorn yaang hnangv liuz ninh mbuo mv gaengh aeqv, benx domh sieqv ninh mbuo oix nduov domh mienh dorh ninh mbuo mingh wuov saaix zoux sieqv nzueic oc. Mv deix biei dauh mbuo mangc gaax. Aav dangh yie mbuox ninh mbuo gorngv ninh mbuo yietc dauh mbuox heuc hnyouv, dauh mbuox heuc hnyouv nor gorngv jienv bun mbuo mienh camv duqv buatc liuz gorngv njiec nqaang nqaaix hingv ninh mbuo zuqc mingh saaix sieqv nzueic, zoux saaix sieqv nzueic jauv. Ok. Meix Siouc, Meix Siouc. M'dauh ni? Gorngv hlo deix oc. Meix Meix. M'dauh ni? Lai Fangx. Ok, dauh ni? Meix Biangh. Mv deix biei dauh oc, mbuo mangc jienv oc, mienh muoz-doic mangc jienv naaiv biei dauh sieqv naaiv. Jangx jienv naaiv njiec nqaang nqaaix hingv nor, ninh mbuo zuqc mingh saaix zoux sieqv nzueic jauv oc. Naaiv biei dauh zungv yietc zungv nzueic fih hnangv oc. Mbuo mienh muoz buatc gorngv naaiv se mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Aa^me^li^gaa bung mv baac se maaih camv deix nyei. Wuov, mv baac mv mbuoqc Janx-Taiv Janx-Laauv, mv baac yie mbuo naaiv mv baac maaih mienh Iu-Mienh camv deix nyei, mv baac jaax naaiv Janx-Kaeqv, Janx-Laauv nor, Janx-Kaeqv nor gauh camv. Naaiv ทั่วโลก naaiv mbuo mienh mv baac ih zanc maaih camv nyei lorqc. Naaiv Aa^me^li^gaa naaiv mbuo mienh, ninh mbuo mv deix biei dauh sieqv se ninh mbuo nzipc jienv mbuo nyei zong-zei douz jauv nzipc jienv mingh. Ih hnoi yie mbuo zuqc mingh saaix zoux sieqv nzueic oc. Mv deix biei dauh naaiv oc, mbuo mienh muoz buatc haaix dauh buatc se ndau wuov laengz zingh ninh mbuo oc. Jangx jienv ninh mbuo oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc, sieqv aac. Laengz zingh oc. Thank you. He's like, "Oh, that's so pretty." Well, it's nice seeing you, though. Seeing you. Birthday party. He's already gonna be all grumpy going there. Oh, no. Naaiv Waanc Fei, naaiv ninh dorn, naaiv ninh mbuangz. O, m'dauh naaiv zoux gorx, m'dauh zoux youz, m'dauh mingh youz nyei auv. Waanc fei, Sacramento waanc fei oc. Mbuo mienh mbuo buatc nor corc zieqv duqv nyei lorqc maaih deix naaic. Mbuo Tin-Hungh mienh laengz zingh oc. Hey, what are you, Hmong? Mien? Mien. Can you say a Mien word? Hi, mbuo longx nyei. Maaih haaix gorngv gaax, nyei mbuox heuc nyungc, nyei boyfriend mbuox heuc nyungc? Nyei mbuox heuc Gina. Gina? Boyfriend Daniel. Gina caux Daniel oc. Naaiv ninh mbuo se naaiv Iu-Mienh, mv baac ninh mbuo mv beu m'nqorngv beu mangc gaax ninh zungv gengh mienh ga'naaiv mienh lui-houx nzueic ga'naaiv. Mangc gaax, lui-houx nzueic, lui-houx nzueic, ninh mbuo i dauh yaac ziangh duqv nzueic. Ok, yiem bung. Ok, let's see. Ok, mangc gaax naaiv ninh mbuo i dauh ninh mbuo Iu-Mienh oc, naaiv se benx mienh liuz ninh mbuo lui-houx nzueic, ninh mbuo mienh i dauh ziangh duqv nzueic, ok. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz duqv mangc, ok. Yie ceix ziuh naaiv haaix dauh yaac hiuv nzengc lorqc, mv baac ndau gauv wuov lauh haic buatc mienh dorh jienv mbuo taaih mienh ziux ih hnoi naaiv maaih ngaanh nor, yie mbuo daaih buangh. Laengz zingh aqv lorqc, laengz zingh gauv zuqc yie mbuo yaac laengz zingh mienh muoz dorh ziex fingx mienh ih hnoi daaih naaiv buangh mienh muoz. Duqv gorngv waac yaac duqv buatc mienh muoz la'haaix. Mv baac mienh muoz haiz gorngv waac yaac mv haih gorngv buangh gorx daaih nyei yaac buangh mbuo a'hneiv baengh orn, mv buangh yaac baengh orn oc. Gorngv daaih yaac qiex mv zeiz qiex, waac mv zeiz waac, mbuo mienh muoz haiz buangh nqoi. Se gorngv mbuoqc naaiv, laengz zingh gauv deix ziux. Ok, naaiv mv dauh dorc naaiv se wuov ceng ziuh Sacramento ceng ziuh baaux nzung nyei dauh nyei dorc oc. Meih mbuox heuc hnyouv ziuh? Ceng ziuh naaic dongh baaux nzung dauh. O, i dauh ceng ziuh oc. Ninh dorc ceng ziuh, ninh nauz baaux nzung wuov ceng ziuh oc. Ok, laengz zingh oc. Liuz gorngv meih die maa mbuox liuz, diuh hnoi meih ih zanc benx sieqv yang, diuh hnoi meih benx domh sieqv meih oix meih maa meih die dorh meih mingh zoux sai zoux sic nzueic nor. I'm Selena Saelee. My parents are Christine Saechao and Thomas Saelee. And I'm part of Up Here Sunshine Dance Group, and in the future, I want my parents to take me to a beauty pageant. Ok, gorngv mienh waac, mv deix nyei gorngv meih follow yie. Mv dauh sieqv naaiv ninh mbuox meih gorngv meih mbuox heuc hnyouv naaiv? Selena Saelee. Selena Saelee. Ninh gorngv ninh ih zanc benx sieqv dorn yaang hnangv. Diuh hnoi ninh benx domh sieqv lorz ninh oix ninh domh mienh dorh ninh mingh wuov sai zoux siec nzueic nyei jauv nor. Ok, naaiv ninh ziangh duqv nzueic go dauh sieqv naaiv ninh. Can you say louder your name? Selena Saelee. Selena Saelee naaic janx mbuox mienh mbuox heuc hnyouv? Mienh mbuox hnangv nor gorngv meih mienh mbuox? Muangx hnyouv? O, Muangx Saelee oc. Ninh mbuox mbuo mienh mbuox heuc Muangx Saelee oc. Naaiv ninh mv dauh sieqv naaiv ninh se Muangx Saelee oc. Mangc gaax ninh ziangh duqv nzueic nyei oc. Diuh hnoi ninh hlo daaih ninh sai zoux sic nzueic nor. Ok, Muangx Saelee oc. Laengz zingh oc. My name is Callie Saechao, and my mom is Deanna Saechao, and my dad is Toby Medford, and I'm part of Peter Sunshine. And when I'm older, I want my parents to take me to a beauty pageant. Beauty pageant? Dancer? Mv dauh sieqv naaiv ninh mienh mv baac ninh gorngv mv hnangv naaic gorngv mienh waac deix naaiv, ninh gorngv janx waac, ninh gorngv ninh zanc ninh gorngv benx sieqv yaang hnangv. Diuh hnoi ninh hlo deix benx domh sieqv naaiv, ninh oix domh mienh dorh ninh mingh sai zoux siec nzueic nyei jauv. Ok. What's your name again? Callie Saechao. Callie Saechao? Callie. Oh, Callie. Ninh mbuox heuc Callie Saechao. Mv dauh sieqv naaiv hnangv nor oc. Mienh muoz buatc diuh hnoi mangc gaax, mangc gaax diuh mbuo hnangv nor sai zoux siec nzueic jauv mingh haaix hingv oc. Sai daaih bun mienh maanh mienh camv buatc oc. Laengz zingh oc. Thank you, Callie. Oh, mv dauh sieqv naaiv Muangx oc. Mbuo mienh mbuox heuc Muangx Sai Deix. Ninh Muangx La'dangc Mienh. Ninh zanc benx sieqv dorn yaangh hnangv. Njiec nqaang nqaang hingv ninh benx domh sieqv nor, ninh mingh sai zoux siec nzueic jauv oc. So, meih haih gorngv meih mbuox nyei, haih gorngv nyei, gorngv janx waac duqv, gorngv mienh waac, meih gorngv deix aqv naaiv bun mienh muoz buatc. Selena, I need you. Hah? I need you, Selena. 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 Okay. What's your real name? Muangx, right? Muangx? Alin? Her name is Ella, her Mien name Muangx. Oh, Muangx Saeturn. Yeah. Okay. Laengz zingh. Who could be next? Oh, my name is Athena Saelee, and when I grow up, I want to be in the beauty pageant. Yeah. Mv dauh sieqv naaiv ninh gorngv ninh Ninh, what your first name again? Athena. Athena Sally? Athena. Athena Sally. Athena. Athena, Athena Sally oc. Naaiv ninh se mienh lunx mienh mv nangc haih gorngv ninh mbuox, mv baac ninh Athena Sally naaiv, ninh zanc benx sieqv dorn yaangh hnangv. Diex hnoi yietc nqaang nqaai hingv ninh benx domh sieqv daaih, ninh oix mingh dorh, ninh oix ninh domh mienh dorh ninh mingh wuov sai zoux siec nzueic nyei jauv oc. Mbuo mangc gaax naaiv ninh Athena Sally. Naaiv ninh nyei zorng-zuqv zuqv daaih hnangv ba'miuh nor, mv baac mv zeiz ba'miuh oc. Naaiv mienh oc, mienh sieqv oc. Naaiv yietc zungv mbuo Lamh Mbong nyei mienh sieqv, nzueic nyei sieqv. Ok. Laengz zingh oc. Wait, Lala, did you go? Go, Lala. Meih hnangv gorngv mienh waac? James Saley. Mv dauh sieqv mbuo heuc James Saley. James. James. James Saley. Ninh mienh mbuo heuc James Saley naaiv ninh benx sieqv dorn yaangh hnangv. Ninh mv baac ninh gorngv ninh oix diex hnoi nqa'haav hingv ninh benx domh sieqv hlo daaih nor, ninh oix wuov ninh domh mienh dorh ninh mingh zoux sai zoux siec nzueic nyei jauv nor oc. You can say the English word, you can say something. Say your name and then whatever you want to do. My main name is Nai Bu Saley. Oh, Nai Fu Saley. Nai Bu. Nai Bu. Nai Bu Saley oc. Ninh mienh mbuox heuc Nai Bu Saley. And when I grow up, I want to be a beauty pageant. Oh, Nai Bu Saley ninh hlo daaih ninh mv baac oix mingh zoux wuov, oix ninh domh mienh dorh ninh mingh seng zoux siec nzueic jauv oc. Mbuo mienh mbuo buatc naaiv jangx gaengh mangc gaax deix sieqv yaangh naaiv ziex dauh ziangh duqv nzueic cuotv. Ok, aav dangh nor Lamh Mbong mbuo aengx duqv buatc aqv oc. Laengz zingh oc. Ok, thank you.